De chéad bhí fáilte dí Páirc nGael an seo Luimneach agus an clufa seo gríomh faoi fiche chuig mún ó híh ománachta dhé tá áirithe ioníls.com. Tá tú breanú canal YouTube TG4 agus seo Craobh Beo an tróna seo is Páirc ála nGael. Bhín tróna go hálan fad, tá tróna go hálan fad ach níl gríanana mó inis go mór agus go láidir agus a bhí mas head a si go tisteach na clótaí agus tá cinál clótaí mór a bailú hir beidir go bheith chumid mór sálamach an clufa seo háartacha a bhádhaine. Siad a Babhta cúd in seo a góg mún agus déach foiin na be an gáil chríd go dtína Babhtaí deire gon omarta seo tá tapadár an chríd hána héin bei seansig pe uachas an seán tróna seo a gáil chríd chumá agus déach ceanna be gon na cultúí an seo corcan nó bort láige a bheith chríd chumá céanna brehanse lug scóráil agus tifriocht scórála agus mar sin de. Tá fáilci breanú go hálan fad agus tá an réiteúid mo lár na páircin sin Nicky O'Toole's port láige an réiteúid. Agus ní réon nachhuiid éon ar an acap agus siad foiid an Limerick an tróna seo sa gúil ob siú tá Finn O'Brien. An dína lán chúl cá gan síomhar dó John Murray an lán chúlaí Sean Casey agus Dan Scully tá cá gan síomhar cehead. Jack Cosgrave tá cá gan síomhar cúg, Aidan O'Connell lár buil an siúd a sé agus Dara Lang gina cá gan síomhar seach. Sean Duff atá lár na páirci in dhéanach le James Finn. Agus na lehasaí ag Limerick an tróna seo Matthew Fitzgerald ag glíhan na caidé Dara Fairland a cá gan síomhar híine go lár buil agus Hugh Flanagan a cá gan síomhar dóige ag glíhan eile. Stis na cúni tá Marco Brian a cá gan síomhar trídeag, Robert O'Farrell an lán tasach agus sé Fintan Fitzgerald a chas gan síomhar cúdeag agus sé Fintan captín na fórne chamá. Maide le Conta an Clár, ní réon ábharm siúd a chuid. Sé Mark Sheedy an cóilbáide atá acap an tróna seo, an ína lán chóil. Ón Gunning a cai gan síomhar dó, John Cahill, captín na fórne an lán chólaí, agus sé Joe Casey tá cai gan síomhar cehead. An ína leach chóil atá Conta an Clár an tróna seo, James Moylan cúig, Jamie Moylan a bhí cúig, James Hegarty a caibhar sé agus Owen McMahon a cai gan síomhar seach. Lár na páirce tá Robert Loftus agus an dhéanach le Robert a Jack O'Neill. Ronan Gilroy cai gan síomhar de, Diarmaid Stritch a cai gan síomhar hínéag agus James Organ a cai gan síomhar dóéag. Agus an dhéana lán thosach atá ag Conta an Clár an tróna seo, Sean Boyce a cai gan síomhar trídeag, Fred Hegarty an lán tosach agus sé Michael Collins fear go lenim cáúid a tá sa gúine a cai gan síomhar a cúdeag an tróna seo. Raunarí agus banisteúir agus eile maidide le Conta an Clár sé Terence Fahey an banisteúir Conor Ryan, Thomas Kelly, Andrew Fahey agus Conor Shannon tá mar Raunarí ige agus maidide le Luimneach sé Evan Loftus an banisteúir agus Alan Kelly, Stephen Welch, Tony Power agus Tyke Flynn na Raunarí atá níanach leis an tróna áí seo agus chola tróna eile anm. Fecim me caiintear gur íon go dal agus tá bhaí dalach faoi chlótaí agus ní íon mar a bhí hín tróna go hálan ar fad na tháina mé agus Robin seo an tróna seo agus Babhta ag gamar an tróna seo agus hín tróna go hálan ar fad an tocht go deoán agus aante ach stoigh go na himráí sásta go má nach chuteach chu tennis agus a bhíse na de tháinig siad an seo agus inis tá siad amhéir barci agus siad a fáilfií réad le túsa chud leis an a glufa áí seo. Mar de me péhchas an clufa seo tá seans mácap chríd go dtíana Babhtaí le cheannis tá tupadá rítána ach fiúháin má cháileann foiile nachcap seo déach éon ar an nachcap a cáilú idir éon corca agus Spórt láige má thugann tú leat me tá se casta go má go leor bre meán scórála agus eile mar siad an gáir ó chéile ó híomh pointí agus ó híomh scórála agus eile go leor bre ar an glufa seo agus an glufeile atá ag bon an tróna seo tá le feiceáil freisin ar chanal YouTube TG4 agus sinnéad Páirc láige i dúirtá ar chorca. Scearmhain ó an na bhí an na stóilm in seo na tús chuil leis seo má tá an na bhí an tá dí cheappa gúil ar éanas feice linn tá Conta an Clár agus bulcí dínta acab ar na níine cear cúg méidir am pellehán agus tá Luimneach inis leisteach mulcí na tain agus inis tá muid forfií réad go ó an na bhí.
Sinné or an bhíon casta in sin agus sló deasta an trúna seo breanúir an na glufa seo na cuasaí bealdaire Limerick agus chun de chláir sé Babhta cúg Craobh na mún an faoi fihe blian a gríis. Tá na himimeí má lá na Páirc crutha lábhan na chéile tá an réiteú a héin fearfort láige Mumhan sin sinne in Nicky O'Toole agus réití le híon slitar a chaisteach atrap agus tá chuile hórt faoi ré le tús chud leis an glufa áí seo. Breanú na hímpel an slitar caiisteach tús chud leis an glufa agus seochagin Limerick ar inionsaí le hana héin James Finn ar suasan sin agus buúlann seisteach sa gúníocht tá an réitear ará bhfuil fáil dí slíhann sin éad a lán tasach Limerick agus sinna Robbie ó Farrell agus buile sír isteach tá go Limerick agus bechearcamach a chéad scóra go bas seo mar tá an buile sír seo díire chuir líne 5 méter. Fintan Fitzgerald, so ile ma hógus in cancha, má tá sé cuarta bháid cín é leagan tá muir a cínse chóca lecha sé ní hé hógus íach Mark O'Brien. Mark O'Brien tá sé in 5 méter hart dim troisteach chun tíomh líine nó mar sin agus seasa agus réití le I bhfuil croma agus a puca agus a bula agus óta sí chuna mú ag stoilm tá sí chuna mú ar fórí diime sí á chumán tá anna is go chuna mú in sin agus sin chéad bhuiileach tóí hana héin hallar ag líhan hálann seo ag Mark Sheedy go seochagan chun de chláir ach tá siad sáíonn sin beidir go néireach lebaíála a tíhfuil lántasach sin Fred Hegarty, tras nach chudins Fred Hegarty, can mór míteach isteach dro in na dosaí an argan tíomh líine, bulann sí agus preapann sí agus tintíach ar a tíomh líine agus is buile tíomh líine tá go Limerick. Ní raide le ferchan de chláir Michael Collins I chuneilteiste tá sí fáilte eise Limerick agus íonis ag John Murray blochalteach I fáilte eise an dáhuair agus tugann sé an passfos an sin go dtí Hugh Flanagan. Tá áda Hugh Flanagan beidir go tí sinna héanaach ar a líine ó tá sí go teach ar a líine agus well bhí sí go teach seo dúirt an muir ní an bhócha fan bhacha sé sin na stoilm gur sí go teach sin nó mis tá cuioch bu cheapain gur sí go teach ó íos an síl ach bíoch nó ná bíocht tá buile tíomh líine is sé Matthew Fitzgerald go Limerick agus cé dhéana sé leis a gáinse bhaint sé sacrú áit le hí hógeal leis agus well, Páirc na nGael a breanú go hálainn ar fad ní acha mes minic is fad a tíocht an seime agus is minic in seime clufií ach ba deirteach na Páirc na nGael a breanú go hálainn ar fad an tróna seo seochagan an buile ní bulíntachaí agus tá sí chuna mú agus ar fórí lágíireach de ceart péidir chuna mú ag Limerick ní réon sí chun de chláir fós beidir go geargamocht an buile machtóí go hálainn ar fad sin James Horgan a bulistechan sin go dtíobh Fred Hegarty cas amach dí Horgan seansa scór bhfuil ag Horgan go hard ceach bhfuil canin and it's last on the chéad gólaí go chlufa héis gáú méid agus tícha cúg second agus I fáilte James Horgan in sin go chun de chláir agus sin é chéad an tíomh Jacob buileach in chéad buileach ag Finn O'Brien bhfuil se suas I dro go tosaí hin sin fáilte eise chun de chláir I ríis tíad a teachtamachcha agus an slitar bhfuil machchan seo Jacob gotí ón gunning ar chun cíú tá anlas fi ón gunning bhfuil núna go dtí Jack O'Neill a taiiste leis tá gunning ag Jack O'Neill go fóile prian sé cáin go hard go chrí anna cholín ar fad agus sé ón gunning urinne sin in áíide thug sé leis an slitar amachchas na cúil pascilóte go dtí Jack O'Neill agus seochagan Hugh Flanagan seansa a géad scór go Limerick níl tá cáin chuna mú freisin trí cín chuna mú ag Limerick. Mark Sheedy cúlbáide atá ag chun de chláir an tróna seo Fíimne go Limime siad faoi heachtaí go chéile na hána agus gur an bua chun de chláir bua is go leor sa deirean. Buileach tóí ag Mark Sheedy ceán mór mílte háirtó sa dro a chud tosaí briste nuas an sin bertas go Limerick eil na dro duine go sin Sean Duff glána Sean Duff amach a cáin sin ach trochceán I fáilte eis Jamie Moylan ar eil chun cín a chumán cáilteige tá feáildíon teireach tá chumán ar eis ríiste na bechi hína duine chumradín chumán aige tá feáildíon tanis agus tá siad a le eis go dtí chéadáte dínú feáil tá ráfeáil ná na riire ach tócear an buile sír san áit hálainn chéadán agus tá sé sin edit an lína cear cúg agus an lína 60 cúg agus buile sír go chun de chláir agus an lántasach Fred Hegarty ó hógus I cáin seo. Fred Hegarty réití an cáin seo bhla chun de chláir ráchúí chun cín an hén scóir ag Limerick fós agus seansa Fred Hegarty trí chúlína chud éidir na fórne
Casan cuman an lád a réití le pucas an sitir agus a bólan slitir go hard ceach I bhfuil si head draslan an sríú cúlín ag chun é a chláid. Finn O'Brien, réití le hín Luimneach a hógeal, a cuartú dynnig hín ein pass a húr, a bhfuil an réidar a gobad, síos cuildíadach, chuid a lár chud an sé an cáin sin, bristú nuas an sin, fáitir eisig, ag Limerick a chag argan tíb líanach, a sí tití agus go teach ar a tíb líanas le chun é a chláid seo, Matthew Fitzgerald a fear cháil an slitir agus tá a intinári ag an muir agus tá an cartaige fear chun é chláid a bhfuil go dearnach inú hang go dearnach le, í tócíoch ní sí tócí go má, seo chu Luimneach a ríis le gunning, agus gunning tucíoch an talúna fáil dínta ón gunning agus buile sírat an agus détí sin húirt an cíneach ní ach an réitú ré mar bhí Hugh Flanagan sa mealacha ach Luimneach a bheits anna seo a go chun é chláid agus an leacholaí Lord James Hegarty a hógus in cáinse ní hín cána Serge sa dánaí ní hín cána Sár sa dánaí ach beidir gin ebal síach ceach go leor mar sin héin fáil dínta hálann sin dar Langan agus dar Langan ar slitterige dín tírecha lína cearcha cúg sin ag héin agus é réití le hí seo ó bhla sos drocha tasí tu í siar pí beg aige agus fáil darcha in seo bart nGael an tróna se seo gunn buile tóí ag dar Flanagan í go sos drona tasíach tá sí cáilte go sí fáte agus cáilte ag chun nech lá Joe Casey ach imi go Joe Casey nó imi go Limerick atá sí stóilm a bhfuil an muir tá se le chun nech láir cáinse agus go Beo na hógus in cáinse Beo gunning mal feicimuid go dtíana seile gáin tá sí búilte go duna ag heibre semach ceach go leor tá sí James Organ cáilte agus le fáiltá Sean Duff sáíonn sin bertímpel an cáilte an slitar cáilte go seach Luimneach I ríis le chun é chláid óganna go duine cáinse búilte sósa dro a go tosí fear líimií a brisú nuas a héana agus tínta go hálan sin ag Jack Cosgrave agus Jack Cosgrave a bhil an úl an seo gotí bin Scully gur Iomána Scully áglána sósa drocha tosí ceán mór fada sos dro an chaptín búilte trastin seo go hálan go dtí dar a ferle an gáilisteachta seansa chólaige búilte go hard búilte head draslan mí seansa chólaige ach de sí beidir ó chomána go nó méid deire nó ag secondéire agus head draslan nach chéad cholín hééis sebag nach 6 méid fáte ag Luimneach trí cholín chun é chláid cholín bháin ag Luimneach agus sin martá tá buileach í hána hén áir tí bhfuil an fád tá sí ag Iomána McMahon ach í cáilte Iomána McMahon ach heibre seach ceach go leor beidir op híann sin ó te húcailte a réitir agúil fáil dínta ag fear limríonn sin agus buile sírelatán gon chun é chláid hir a líine 6 méidir 65 méidir go dtíhann ráimeach Limerick atógeal a pug 65 agus an fear a hógus an buile sír na Fred Hegarty. Scos go Fred Hegarty mó hart ar lá na Páirc gimmert go chun é chláid mar sé tá bhí cardeag sé an lántasach ní dólam go bhfuil séiste hang bhfuil sé má hart ar lá na Páirc. Éús se a crumá pucha agus a bula ceúla cáin sin head bheith áard ar fat a si a be tepa gúil tíán mar an se ggóilcípa gúilbáí áach ní éiríonn tíirech head spotta dubh head draslan anna cholín a Fred Hegarty agus tá bhar na deis go dtí trí cholín. Luimneach tóí gáil núna géireálinn sin agus á fáil go Limerick go dtíhann tá Mark O'Brien builteisteach ag Mark O'Brien go dtíon fear sa gúine fáil dínta sin na chaptíí na fórne Finn Fitzgerald buile sír ag Limerick an an baile go seansa go an dar scóra áil hála a tíhfuile an fácinis agus Mark O'Brien a hógus an ceán seo. Mark O'Brien bhí tríide go chaige siúd Tá anna iscí seo go léir cosúlachta, bu déilis go heisteach tá sé méibh go más dóilm má cén nach chuil se chuid tegus a bhí. Mark O'Brien, chuil se anna bharna leidú go dtíon dtí á cholín, seo gunne builte go háta go tána muide brena bhfuil chéile ní le chola bleista sí head drastan cholína sinnig Mark O'Brien agus á cholína duna fórninis. Seo gunne cúlbáide, Mark Sheedy, réití leon cáinse bhfuil amachach ní léana go le hín pás a thuirtinis agus ga se gáil fád stóilm mar beice sé duna cinnte náte cinint. Agus tá sí builte núna a tíhfuile an fáilcí ná sa seaasta nach chuléanana, Christí nuas fáitiú béis sí fáte beidir an sinnig dearmas strit shop puchas os go hálan agus é taiste leis I díal dumí head chéile bulinn sé cánasteachsas spásan seo fearda sé taí amach an slita tití go hálan bheith pasríal sin pass a thuirtin sin ach ní ré leis ach beidir gúid sé sé réistí agus seo chugann Sean Boyce a gáilisteach seanach Sean Boyce builte Sean Boyce go háir builte go hálan ag Sean Boyce rinne sé sin ar cína fad
choilse í a fuise réisi agus fuise réisi lena ilicecht agus leis gomán ar a talla an nóíocht ar a talla. Se chugann pescaid bhfuil amach anseo go dtí John Murray ag Luimneach suas droga tosí ceán mór míteach fad a céamh sa ceán se hálar a tíhfuil go fáil bhuiile sí amachta an go chun den chláir agus fáildínta ar ón McMahon. Bhuiile sí agus James Hegarty an leacholaí láir a gáil siar le tógeal na cheán seo. Tí hir go lína cear go 2 méadar, scuide se fadaí tá imróí ar hiocht thairí chéidirtí se chuganne. Bwyltisteach ag dro chud tasí céafasí i bistún os ag fan de chláirach ní sí fáte fesinige agus sin fear lá Páirc Jack O'Neill go hard agus cólína le Jack O'Neill. Jack O'Neill na se puinte sin puinte álainn ar fad in sin ag Jack O'Neill agus tá bharna sos go dtí sé cholín in aidó agus chéad a cholín go bharna denú méid caite a géide stitar bistúas hir an sin tá ón gunning stitar cáilte ag pucí sos go hálainn ag fear Limerick Hugh Flanagan is trastan sinach an cúlbáid ansaí cúlbáid a Mark Sheedy a bula a glíhan hálainn a cean an áhard í fáte go hálainn sin ag fear Limerick agus a feartá tíocht amach leis an slitar na Jack Cosgrave isteach sa spás cean an bhhaid go deo isteach sa spás cean álainn ar fad heidir trastan anna cholín fáte ag Fintan Fitzgerald captain na fórne agus an bharna reis ag dúbal scóraní sé cholín ag chun de chláir 3 cholín ag Limerick éonú mé 10 bag nach caite sa géad lean seo agus i chici puliamach le tógeal le cúlbáide chun de chláir a ríis Mark Sheedy. Tá chola cheán chuir an núna a tíhfuil an fáircigin ní sí geibnúach an na seoach bhí go dtí seo bristún os an sin Bertas Limerick na tro fegus chun de chláir ansaí agus seo chugann an lán tasach sé a Fred Hegarty a ghilisteach an seo céadíonna sé sé gáin sin fágann sin na dhéalaí bhil bhí an smuoine go má ach ní réibre se go má seo chugann inis chun Limerick ar inionsaí bhfuil sos an seo go dtí Robert Farrell ó Farrell a ghilisteach a bhfuilteach a dhéana fi beidir go sin sa cólaigh mar go hí seo Jimmy Shiro agus heidir dras námas Leanna me bhí seansar chólaige bhí sé imíisteach fuil well is stoilm gnearn an cosintóir go mar a ri agus a chomán chuir isteach well sí heidir drastan agus inis ní annach á cholín inis agus pocamach agus Sheedy well bhí hirrásan sin le Fred Hegarty puinte ach ní hóg buileach tóki Bistú dúas ní sí fáte géine gar go méid gáil na tro Chulach na tágan deach ní léine a bólach tá sí pucí suasa ag fear Limerick a cáilinn siadaí agus í go tí siar an seo go dtíon fear fuil pointed ball Jack O'Neill isteach chun an sin ceanáí sin bistú nó lena chomán a tíocht amach i géirí áil ó anna fescu deir a talach ní beidir nach néidir le ón McMahon áil ach tá sí fáte ag ón McMahon ceadína sé gáinse bulinn se go híisiil isteach sa spás an sinní ag cead an tro an an tíomhlína tá se go teach ar a tíomhlína an fear bhfuil tanim cáú éidir Michael Collins is dóile a cháile ceán sin buile lína tá ar a tíhfuil go fáil go Limerick bé John Murray stoile mo hócasí nú beidir go bé Dan Scully hócasí Dyna go bhirt ar éanús Dan Scully hócasí builteigh Dan Scully anna ceán suas dro Mark O'Brien agus sa slitarige Mark O'Brien a tíiste gan cólaí de sa spása bé go sean seo James Finney mé le chóil anna hábhail ag a ggóilbáide anna hábhail ar fad an sin ag Mark Sheedy agus bhíon slitar sin é dtíine an go se chumán le go glóte ar fad anna hábhail chud amach le buile 16 méadar go Limerick an cúlbáide well anna hábhail ar fad aige gan éon dat agus buile 16 an go Limerick agus cé well is tócha go bé O'Brien hócasí Mark O'Brien agus sé díadach amach ar éon na ggóilí Mark O'Brien réití le cáinse bharna thuirta nuas go dtíon cholína bháin chu cúil sin isteach bhíh chun na chláir cúnaí chun deire agus cúlbáid ar an ard tábhail ar fadan sin seo chugann buile 16 Mark O'Brien breanna bhfuil an spruach tá sé réitínis le crumba réití le híon stitar a fucad sé crumba puca agus a bula bhfuilte an áda ige tá muir a breanna go sí mú tá sí mú ar fóraí atá an cáin sin chuid agus fan an scór sé cholín in na cead agus chun de chláir an dá cholín sin chun cín stitar bhfuilte amach ar a tíhfuile go fáilcin is Bertas Limerick chuile na tróní duine go nachháinna ach fána den Ellie Raff a bhfuilte sos an seag Sean Duff isteach sa spás an seo seans beidir ag dar a Fairland bhfuilte go siúd ach tá sí chuid mú agus ar fóraí le ríist agus buile amach bhuiidir bháinna le bheits an a gon chulbáide agus i ríist tein se núna a tíhfuil is go ben náid bhfuil an
Clachta dínta, tá sí briste nuas an segus fáilte an seo ag James Organ a gallisteach é húcailte a sí ag gríis ce díana se cos be go leorta ige be go chance score ige mar sin éine pasta í nún in sin ige chance score bolte go hard ce chuúla canse Jack O'Neill it is puintelle ag chun de Chlár agus Jack O'Neill a tá fan chocoláte ar bord agus trí chúlín fátige is stóilm tá stitar bolte amach an tíim ní an tíim se is le chun de Chlárí de muir agus is stóilm go bheit tá sé rá a go bé dar a Ferland go binne bhfuil go dearnachí seo gonne le choúlaí láid tá ag chun de Chláir James Hegarty bolte James Hegarty an tíim lína puí soas ag fálim í golin fátige bolte nún an tugadí Hugh Flanagan cá mór mín sa hard isteach sa spás gan an Commentator bhfuil fálastin sin níl tá sí go timú agus is fóríil bhí siad a dtíine Robert O'Farrellach bhí si rád agus flap sí amach se chugann congaid builte amach ní trí alún an Harrington James Hegarty builte nún ag James Hegarty builte nún ag Owen McMahon ce bhfuil cean sin tá sí head drastan ard cholín ar fad ag James ag Owen McMahon agus builte a tíb líine 6 méadar bhfuil beidir na beidir 6 méadar amach na bhfuil sé head drastan agus dúbal scóran na aine rééis titi minús gníim go hálan heala go bhar foiir a puinte Owen McMahon seo chugann McMahon at pasta go ag an úna seo gotí James Hegarty iad a taistal ríist bhfuil se galach rial rééis níl cá mór áda stecha drón dosí briste nuas bhfuil sí fáte stin seo tá sí go háart sí mú bhfuiltin sin ag Sean Boyce ach a cá sin chuid mú agus fóréil so fan an scór hééis sin mé dé Luimneach a ceir ach chun de Chláir chun cín le 8 gúlín na buile amach tóci ag ggóilbáide Finn O'Brien hála a tíú hall gan fáil briste nuas cé a fus a cánseo ní léon an anna fuchas suas go chéadúil tá sin an bhrú sa bhfuil cín hall an sin agus well beidir bhfuil seans buchas suas ag dar a Ferland is slitar bertín polenta siige a tríala se pointe builin se trasta sa spásaí can an webhfuil sa trasta gin cúlbáide tíocht amachta sin gníime gúlbáide tugann sé pascin beag gaiide amach an seo gotí an captain John Cahill a bhla suas an seo agus sin is seo chugann chun de Chláir a galéiríonn sí i ríist agus súla slitar sin cáilte Jacob Níl a sí pucí suas an sin agus an pasta í nún Jacob seans beidir tí sin chunne rád a níl seans beidir ag James Horgan bhfuil se go hádaí i breanú go má tá sé go má bhfuil tá chuir mú Jacob ní dóilm go bhfuil beidir bhfuil teanú péireach tá an ní gúlí na Chláir na scóra go 7 mé dé caite an po amach tógtí go gaiide go dtí Dan Scully bhfuil ag Dan Scully go Luimneach suas droga go tosí briste nuas an sin galin na tro i ggéiríáil tá Joe Casey fáte ag Joe Casey tá stitar sin caite déan maltóir go nún réitúir gúil sí caite an sin agus well ní sam nach minn sé a cathe gúnaíach sin an réitúir ní ceúil gur sí sin caite agus le bheith fíideach agus bheith Cnasta faoi stóilm go rá gur an ceartaige. Seansig Mark O'Brien an bharna a leidú. Mark O'Brien díreach tí mugan stúa mé dí sé gimmert pellach níl. Seo chuganne, bucann sé agus bullinn sé agus fáin sean cúlín agus sinis ní cúg i stóilm atá. Agus sin tíar a chúlín éidir na fórne, budéil isciú gallisteach ní nach íana se an verih. Buile amach tóci hála a tíú eile go fáilcinna sé mar ní he síos tíad a chuide láhfuil se an ceanse tanna dí cleachta mar agus síad a tíú eile go fáil mar se sí galach a sí eisisin seo i ríist bhfuil se go háir ag Diarmaid Stritch ce bhfuil cean sin head a dras an cúlín eile ag chun de Chláir agus puintíálan i fáte acu bu am idir eisiigh dúbal scóran í ríist de gúlín na a cúg agus 8 mé dé caite san géad agus bris. Buile amach tóci hála a tíhfuil go fáil chun de Chláir géirí focaríiste chumán bhfuilte nuas ar chumán an sin ag fear Limerick agus buile síirtá go chun de Chláir hála a tíhfuil an fáil agus céthógus sin cáinte well Fred Hegarty is dóilm Fred Hegarty fu sé puinte gar go má an áitseo ar ball agus tá sé a tríal rud céanam dóilm a Babhta seo sé breanhfuir an spruch ar éanús agus Chesan sé siar, tagann sé níor, pucann sé agus buann sé i ríist an áard a go hálan ar fad áard cholín ar fad ag Fred Hegarty an sin áard cholín agus i tóci head a bheith crín ar fad aige bag ná sí díad a chad a spotadómh os i cín agus tá
sé chúlín na dna fórne ní na mé dé caiite híine agus cúgetán na slútar bultanósa lena chomáin sin ag farchan de chláir fotinéis ag Luimneach agus fotinéis ag ferdan bultanún ag ferlenin sin seansa scór bulte go hádasteach ag Seán Duff tá si go mú ag Seán Duff agus go leor seansan í gáile ag Luimneach agus á go mú agus hí an réon na hímpel an Thompson tá slútar bultamach anna héana go tí bhfuil go fáil Jack O'Neill ag imach leis sin slútar aige agus seansa scóir Jack O'Neill bulte Jack O'Neill agus chuile rud a bhfuil Jack O'Neill an tróna se a si chuid a gláidéad a chad a trastan agus tá seaachlín ag dna fórne dói go cúgetán tá gíon a tíocht amach á an tíir síháach as na clátaí agus an pocamach tá gíon na súla cúlathe Luimneach in seochagan Luimneach in sí mar sinné Seán Duff an pestaí trasna Seán Duff fachtaí trasna freisin chumá céanna tá ferchan de chláireachta an slútar a leis se le Hugh Flanagan reisteach a dit burt seansa scóraige builte go hádaige tá sí sin a trasna ná na cholíonn den Hugh Flanagan ní se bhí brú dámata acha sé cáin go glóte a trasna denúme a dimatéine agus leam móide peán be se bhés leis dóí agus sétán dúbal scóraní pocamach go chúlbáil Honda chláir builte hanhéin ag cedíon siad se gáinte bristiúas ní fáte géine as gar go méid James Organ na gáil na tro builte goríis go dtí Jack O'Neill builte Jack O'Neill má tá sí seán tá sé agus sábhal na dtí sin níanana se ní bhreanna sé fiúháin cean na cholí fusin slútar fusin pás chaise bhfuilte díadach heidir maidide trasna agus anna cholín ar fad. Buile amach chaile bheits an go Finn O'Brien. Te go sé cáin seo. Cuiltíad a chuide láchan in sé síos go dtí línis cearcha cúg bristiúas sin fotinéis sé chun de chláir ríistegus sí caite bhbach go sin James Finn a gáilisteach tá sé tarní siar an sin agus tá carta in seomh stóilm agus well cin tá carta vis an seo mar is an glugéad a rug sé as sto go carta buíúair se ó Stoilm go beta sé scríomhfuid is stáir a réanú sa carta buí tá fáte ag fear chun de chláir ón Mumhan agus seansan is sig Mark O'Brien an bharna leidú go dtí sé chúlín a ríist. An gríon am an réitúir a ráilis, bhí sé sin heidir bheith contarteach tá tú seansa le roiit stoilm bhil tá díana amach go binne tá sé ráilis béite nach ché. Ach seo chugann buile tá builte head trastan an bharna is ag sé chúlín. Tríide go chun de chláir, 7 Luimneach, an gíon takeíach, an gíon na súla, cúlathe chun de Limerick, inis seo hanig séach agus seochagan chun de chláir leis an muile, agus Mark Sheedy. Mark Sheedy, cuiltíad a chuide láchar in sé cáin sin na stoilm, iad a breanú bristiúas an seo céafasí agus chun de chláir teachta ríist agus í fáildín an sin na stoilm a Ronan Gilroy agus buile siarata an go chun de chláir agus níl bainisteúd Limerick had a sauce a bhfuil chud a bucha líige mar thurbe agus tíocht amachta Fred Hegarty lein cánseo bhla. Fred Hegarty tá sé cuairtúháte í lein slútar a leagan. As fristáháteáil ar fach na nGael an tróna sé mar sí go hálainn ar fad. Sé Fred Hegarty hart sé méidir amach an gúil níl tá mé mícheart. Cearcha sé méidir amach an gúil builte go hard, builte go crín head drastan ag Hegarty agus an bharna leis go dtí dúbal scóraní náide cardiac a náide 7. Buile amach gairid tócíonn sin agus í builte den scoilí sosa dro a go tosíonn sin céafasí ó pegaí sos go hálainn ar fadan sin ag Fintan Fitzgerald tugann sin passanún an seo go dtí dar a Furlan a gáilchan cín tá an lustfaí builte ag Furlan builte go hard ag an muide ben an bhfuidir chéile tá sí airid drastan cholín anháin sin ag dar a Furlan go Luimneach agus a bharna leis go dtí séanis agus 8 cardiac go tá agus séanú me go léanú mar sin fanta sa leis an pocamach tócaí agus sciúpaí go dtí Jamie Moylan ar an tálacht daoine le simach tá slútar a go fóil ag imach leis go fós an sin pas go glóte go dtí Robert Loftus a géirí focusús tá sí pucaí ag Loftus bhfuil éana go lé pas a thuirt tá sé casa sé cuatú duna cí leon pas a thuirt an sin pasisteach an sin agus an stéann sin tá German Stritcher a leisteach tá sé stoppaí tá an slútar ag hátar tarníí chun talúna leharníí chun talúna agus buile siiristeach atá go Luimneach agus níl an hátain seo mar bhúilí beidir agus hána hénta Fred Hegarty a leisteach le cáin seo hógeal. Fred Hegarty agus an slútar seo
Tuí machchan is go lína 5 méter. Sí méter agus fi beidir amach. Agus é réití le tógeal út an an bharna. A bhéadú go dtí 7 gúlína ríist. Breann sé an sprucarénús, tá sé tógeal lám. Pucann sé. Burin sé henne drastan í agus sin cúte go hochtatá anis agus hartar chugnú me go léfanta idir seo agus le áma. Williamach tócí gairid sin, há go dtí John Murray tíocht amach leis slitar ní héach Dan Scully Ciarán sin go dtí an cholaí Sean Casey, bhfuilte sos ag Sean Casey drocha tosaíach go sí sin amach a tíomhlína, hálar a tíomhile go fáirt agus bhfuil tíomhlína tá go chun de chláid, tá slitar go teamacha sa seaán sin agus tá fechon de chláid go teamachchan na dia agus well an muir sin tá gaton mai cin sé agus fecinn sé agus tíochttasteachchan chu sé amach head a gláí agus chu sé steach a gata. Sách céalbar stoí. Seach agan buile tíomhlína le tógeal. Tó cí go má, cé fas a ceán seo, búilte steach a drocha tosaí í pucí suasan seo ag Sean Boyce. Sean Boyce, Colteag Sean Boyce, agus seach agan Luimneach, agus í ag dar a Furlan tá teach steach sa glufa go mór, búilte ag Furlan, cechúla ceán sin mú, fórí le chu sé an ceán áí sin agus. Well, Sean Boyce, an slitar búilte amach ag cúlbáile, ag gúlbáide chuiscipí sin Mark Sheedy agus í pucí suas ag Jack O'Neill. Jack O'Neill le peasa steach seo, goidí James Organ go hard, Organ go crí, rinne sé sin go hálan fád head trastan an cholaí eile ag chun de chláir agus an bharna dúbaltíine sé ríist sé go hochtata an agus hartar cheanúméid agus bris fanta tá an buileachcha is na freicha ag beidir go néidir le Luimneach í hábal mar sin héin sean bhrú ceart a gádan hí san sin gar le chlufa rubína sé tá sí pucí sós ag dennig í deirhheach a cínteach tá sé húcailteach tá sí éis an seoidís le Joe Casey trasnach in sé go dtí Fred Hegarty cínte Hegarty fucha tá sí pucí ag go leor go hálínta cechéanana sé máin sé sínta chopointí ní dóilm go gas sí sin isteachá ní chasan agus sin ní chéad ceanca in mú ag Hegarty ó immert agus ó bhfuil í séire agus well bhí beidir sé faoihrún Thompson, tá slitar bhil tíhile go fáilcinis, bhil na tro agus i ggéireáil atá Mark O'Brien, tá sí ag Mark O'Brien, anmán éileach tá sí bainte ó, mar bhí trúchas go de chláidin sin, agus tá sí búilte núna teag dí Robert Loftus á bóla, búilte steach sa spás ag Loftus a chuile machta Jim Stritch á fáil, Stritch a casa, ceadíana sé, búilte ag Stritch, ní ceanna sásta dánaíoch tension head draslan, erín éigen, cúlín eile in sin ag chun de chláide tá gimmar tarcín fád agus tá chun de chláid fear limdí Robert to a fearil hééis se pass agus tugann sé an pass steach sa spás go glóte ní Hugh Flanagan a réile se puinte búilte Hugh Flanagan búilte go háda Hugh Flanagan agus tá sí chuna head drastan Hugh Flanagan ní gúlína na 7 gúlín dé gotáin agus tá faoi 1 tíú met fanta san leis se móide peán be a sivéán bhfuil ahá dhéananig denna cínt níl. Tá an cúlbáide Mark Sheedy réití leon ceanse bhfuil amach bhfuil sí bhfuil fósa go níl. Tíochttanis agus builinn se anna bhfuile go deo sí sa dro chud tosaí, berta chaile na dro, ní tí pucí a géana fós. Fear Limerick ansaí agus sin Fred Hegarty, Ciarán sé leis gan sin, búilte steach sa spás agus búilte steach sa spás go má, beidir go tíach a tíomhlína ní hain, tá sí chuníiste ó sí sin caiite stóile, amach den réitúna rá tá sí leis se le Ronan Gilroy Tarney, tá se blocáilte agus gáil siar opachas suas tá lán cholaí agus sinna Sean Casey tugann sé pass amach an go dtí John Murray, leabhlacáilte, cé fas a ceanse, riste nuas bertail na tro, fear Limerick ansaí agus an fear ansaí ná Hugh Flanagan a bólach ten sí mú, ten sí na fréchéir agus seach gan amach éis le chun de chláir agus tá slitarcáilte ag an sin tá sé chuní ráda ag stoilm agus Sean Duff a bhíán agus bhí well, tá sé na rúsca began iseach ní mór an tá bhfuil cín began mií ná chéile agus bhfuil ní chródána licht ach well, buile sír tá an go Limneach an tá beidir bhfuil si a buile sír sin ach well, is stoilm gnearna fear chun de chláid go deanna sé fáda de slitar leag sé lábhid a tálara tá me cheappa réanas go seochagann seansan is Mark O'Brien an bharna a leidú go dtí 7 gúlí. Mark O'Brien i dhéanana na húla
agus pecu croma agus a bula bhfuil an áir aige beanna sem scoil síán tá síán anna cholín go deo fáte gin nú méad fanta móide peán brise éán so seaachúín dé go naide chun de chláir chun cín Mark Sheedy, Rachel Lane, William Mahogil, Bultig Mark Sheedy, Bristol was 40 dash, Limerick Reach, did the House of Lady Gale, Wilton Shios and Shawinish, Miss Fitzgerald, Matthew Fitzgerald, Conan Ordo Fitzgerald, as she had it last on Anna Holy at Fad, Wiltig, Matthew Fitzgerald, Dugna Hidden, Cool Body Lovely, well, for she had it last on Anne Holy in her father chin, Matthew Fitzgerald, so, Tom Garner Dashinish, with the Sheikh Holy in the East, and the Shahogun William. Ja, An Clár na maidide gal sos tá Luimneach a fása go léir chéile tá slitar éis an seáin síríos le dar Furland a bula traslan na páirtú tá sí tín sin a bhirrta go tá muinte chun chláir a tíú fála na bhar tá sí fáte Robert a Farrell a seans beidir go seans a chul ó Farrell ar na hábháil éis te go ggóilbáide sin an dar sábháil ní chéile Dínta go ggóilbáide seo Mark Sheedy nó méad amháin brise bhééis an agus tá 7 go nóméid sin caiite tá buile 65 ag Luimneach agus tá seansa go bhar nó leidú go dtí cholín agus tá Mark O'Brien i tíocht amach na ceanse a thógeal. Mark O'Brien ar a lína 65 nach tíide go láth buil well tá sí 66 na sé stoilm tá sé go tí siar ar a lína brenn bhfuid in Spluck agus sá chum an nún san ná agus ina sréití le í fucasúas tá sé sásta gúil le hort ceart pucí suas aige builte go háard aige breanín sígam sa gúil sí go má tá sí go má head drestan chólín taid na fórninis 7 dé chun de chláir 8 dé go Luimneach ánachtul fu go deop ní réon dat faoi tá an támána sa bh caiitin buileach le bóla ag gúil máir a ríist builte Sheedy sí sa dro a chu tosaí cé a fosé Bistí nuas ní sí fáte géan na fós gar go maiid an na tróin seo tá Mark O'Brien ó puca tá sí bainte go Mark O'Brien ach ní sí cáilte go hiilis go thomlan acu tá sí ag Flanagan a gáilisteach Hugh Flanagan bainte go Hugh Flanagan a tradin sinna géirí fuca suas cinnte éine íáil tá sí pucí suas mar sin éin ag ó tá buile séir seafuideach tá í bhab ag chun de chláir agus san rud cín ráite réiteir le Fátharta láge agus bar de bhéal chuáil dúnte na Spórt láge réiteach ná éon áteach chuid mar ní tú cepaí láir leis an réiteir na tad mar sin agus tá ní ceú leis an slitaúirteisteach go dtí áitiúil se bhád ní sés go rudáchas nach maiach chéad a cholín na duna fórne ag le am a chusciúpaí agus áhíns rudaí a gúsa Iomána agus seo chugann Mark O'Brien agus Mark O'Brien díad chuid stú mór agus sam a pelle chuid teo head dreslan i chamá céanna tá sí head dreslan na séige tólam go binne nimmert dhéidir bheith sein in seo sa géide ach tá trí cholín dé ag Luimneach agus chun de chláir chun cín le 7 cholín 7 cholín dé ag Luimneach ní he 7 cholín dé chun de chláir 3 cholín dé ag Luimneach ard chaidvin sa géide Luimneach le fású go mór san dáile agus a glufa eile tá curcha chun cíine Páirc láirgin le cúil agus de gúlín a na nuí gúlín ag Páirc láirgin agus sin mar atá. Beimiid éis a ggóid an dáile agus má bhí na dáile leachama agus bhí chéide bhil bei fésta Iomána éineach go dtí sin feicimidir báilse. Fred Hegarty cas amach dí Horgan chance a score bhfuil sé Horgan go hard ceir bhfuil canin and it's last on the chéad gólí go chlupaí bhúlta núna go dtí Jack O'Neill a taiste leis tá gonaí ige Jack O'Neill go fóile príal sé canin go hard go crí anna cholín ar fad a trastan seo go hála go dtí dar Furlan an gáilisteach tá seansa chólaige bhfuilte go hard bhfuilte head trastan ní seansa chólaige ach de sí beidir ó chumá agus a bula ceúla canin head a bheith hard ar fad tá si de belt tepa gúil síán mar an se goalkeeper gúlbáí áach sé éistí agus se chugann Sean Boyce a gáilisteach seansa Sean Boyce builte Sean Boyce go hard builte go hála ag Sean Boyce rinne sé sin ar cína ar fadtí a builte núna James Hegarty builte núna ag Owen McMahon cecha bhfuil canin sin tá sí head drastan ard cholín ar fad ag agus builinse
Rís an ard go hálan fad ard cholín fad ag Fred Hegarty National Sean Hugh Flanagan roisteach dit burt chance scóraige bhfuil go hádaige tá sí sin drastan an cholín den Hugh Flanagan is gar go mé James Organ rollin na tro bhfuil goríis gotí Jack O'Neill bhfuil Jack O'Neill má tá sí seán tá sí agus sábhal na sin níana dar Furlan rollchan cín tá an lustfaí bhfuil Furlan bhfuil go hádaige tá na muir ben an bhfuil chéile tá sí drastan cholín anháin sin ag dar pe cromo agus a bóla bhfuil an ádaige beanna sem scoil síán tá síán an cholín go deo fáte gin nú méad fanta móide peán
Chluifisio fihe chwg ymwn sy'n ymonicht agos chéir chwlín edrych na ffordd cwn An Clár chwn cyn ag leam y siach chwlín deg yna tri chwlín deg agos bai yn dar les y mŵl y bran o himpel fe cym yw'n ein arwyd ein er yn ffos ni ag gofwyl Hartair y 1800 car o dod yn y dyrta lwyni tasdi hyn sian tron o'n sian y bran o ein y Chluifisio agos sy'n hi begr o'n i smw Sin meid, tá réitúr Mumhan sin, breanú hart go bheith se bh chola an éisian agus dionid agus túscoil leis a glufa agus seo chugann fear tháinig isteachchanis in sin go chunda An Clár agus an fearsúm le bhíad fí tríir Daniel Costello. Bhuiilteach ag Daniel Costello ach í fáte na leáite is sin ag na cúlaí, cínte réí tá sí glantamach ag Limerick, chéad scór an dá le head a bheith tábhachtach, Hugh Flanagan a bula sosa droch drach seán na Iomána tá sí eisian seo inis le James Moylan is isteach sa spás an sin ní éirí le bhfuil éirí le bhí 30 builte go háart ag tá sí mú fóríil Seán Boyce bhfuil in cáin chud mú ag go chun An Clár. Buile macha bheith san, builte hanna hén, hálar a tíh hall an fád, can ar go tíh lína, darbe lengan, builte sos ag an sin agus sí leáhfuil teachta sí fáte eisian mar sin hén, ag an níos scuide sinna Fenton Fitzgerald captain na fórne go háard, ge bhfuil sé tá sí gní meg gúlbádi sitin sí bhaíocht tá sí gní méríiste agus Mark Sheedy teachtamach agus teachtamach díine fi méidir agus tugann sin Sally Vander sosa dro a chu tosí henne sé a gomán sáhfuil go háling in sin ag Jack O'Neill a gal isteach tá sí tá rád ag nimach go crismeige chu idir winter líimní nimach go crismeige chu idir an réitúr agus Tá nabar lafta simi agus mar derme tá dar Costello can contar durch de méle hol tan coolbádi tíocht amach éis din eile sí fecasós ní éiríon tá fáilín tá de a réitúr agus dú tá dear go sin éidir chun An Clár Mark Sheedy an coolbádi fáilín tá de a réitúr agus buile séirtá agus sé éana hógte sí builte sí sigé drocha tá sí ceán mór míteach fadan mar sin bistin was út sí fáte in seo ag Limerick éis tá sé fásí go mór builte stechan seo sí fáte agus sí sin caite líle den réitúr í fáte leis Seán Duff agus sin dúm chu crisbeige chuta í an Seán Duff agus taine sé sin le muite chun An Clár agus buile síirtá go chun An Clár hir an na le héon go fád Tá sí hir in lína 65 sinna 65 Limerick amach sitan tó gal 65 acha ní meile dína nínta somach in Fred Hegarty in cáinse go mag an spluk Tá sé breanúid in spluk arénús ag díana mé éist agus bhí runní beh féidir géirí agus bhfuil se an chamána sa moloch le a chu sí agus seochaid Fred Hegarty puca agus sa bula Tá sí breanúháin an árdní dóla bhúil síán a bhfuil síán anna cholín fada. Céad cholín go dá le hééis gáú me go le agus í fátin sin agus dá limide chu díana áthúin seo agus tá lechoil í láir éan nó canal I gimach go fád agus I tíochtta stechan áitsúd tá ihid fi a dó sin Diarmuid Hurley. Diarmuid Hurley tíochtta steach éan nó canal I mí an fád sin mar atá. Buile amach le tógeal an seo ag coolbáda Limerick, bhuiilte sos ar a tí bhfuil an fád cinne ag Biste go fáte go hálainn sinna go lechoilí láir le fáildín sinna James Hegarty agus James agus Fred Dráidechaí agus James Hegarty tuí chun talúna fágann sé gíideáirí Fred Hegarty agus Fred Hegarty tá sé bhád amachchanis tá sé hart 8ú cúgslát amach chun gúil agus tá gúil se le trí le chin seach amach céanna Nus má sé seo an scór go dóhís an Well, tá cíine rálam go méidir nach neirlis I chud sách fada mar tá sé bhád amach seochaganne tá sé puca tá sé búil tá sí éidir meach Mnéirí le gáil fada ní éú anna gáiste sa duine anna chuntort go dúirsta mé le cholainn sin ce an coolbáid an annaáil tá sí fáte gúlbáid agus coolbáid teach amach Finn O'Brien agus glantamach ag Finn O'Brien agus seochagann lumina chuileáin go duineachta cínte go bí lána amach tá sí glantamach mar sin héanaan sin ag James Finn suas dro in dosí hin sin céfasí bhfuil fálann sin níle deire an réitir seochagann luimneach a ggéar scór I taíú sin an scór fósa dáile beidir go íchan sí builte steachí Fenton Fitzgerald a bola go hád an ár go dóid a breanúir I chéile tá an cáin sin mú agus fóí agus buile amach a bheits an bhuiidir bháin eile go Mark Sheedy.
Mark Sheedy builte hanna in amach gingim go Hurling Jack O'Neill. Well Cheshire Gideon McMahon nach sí tan buile leablachail ón McMahon nach mar sin héine si a treid go fóileach seo chugann chun Luimneach a ríis tá mór ardasteach sa spásan seo tá na cúlaí scuile lethe ten sí mú agus é fóí agus amach agus is buile amach bhuiide bháin a bheits an a gon chúlbáide agus chúlbáide chun de chláir so minic ráte mai Mark Sheedy buile siar atá an díireach a mó sa gghearcail buile chumas sa gghearcail an seo yeah. Dat Leute kan tegen hier in zin, ik is Shansen Mark O'Brien en Varno Leidu, goed die geen goelie in de riest. Och tegen 3 tegen aan de lachen de goede. Dan de klaar gaan kien. Och tegen kaart tegen we zijn is Mark O'Brien is stoilem, die ga ik nog stroning als de kantje gered het rest. Dan weer is plukken is, pluk op, agus op bolen, agus ook weer het rest dan, agus geen goelie kon ik Limerick zo daar ja. Brath Bon Ardy agus an buile amach na tógáil ag Mark Sheedy. A sí builte hanna héanaige cean gairid a chun sé nún ar go dtíon lán cholaí John Cahill captain na fórne suas a chun sé go dtí tá sí mé Jack O'Neill sinna chéadúir a cháil Jack O'Neill si tar an tróna seach de sí a chumán machchar a tíomhlína hallar a tíhfuil go fáic agus is buile tíomhlína tá a go chun de chláir agus dáhar legan a thócasí. Cortú din is dói, well sa cortú bhaint le hocrú tá sí sacrúige agus seo chugann an buile seo cedíon sé lethe tá sí scuilteteach sa spásan sinna gar an tíomhlína go sí machchar a tíhfuile chen sí machchar a tíomhlína a ní na a hen sí machchar a tí de híomh féin an tíomh bhfuil tú bóla as well is troch bhuiile sleas as bhí an na ríad agus buia agus sunis tá seansa chun de chláir bhuiile sleas a hógeal agus job níos áiríon de beidir nárinne fear Limerick. De bij Jamie Moylan hokjes die shot. Dus niet je niet heen willen bertem. Het was tijd dat als je aan Argentinië niet je kunt je maar Argentinië. Porque zoals ik van de Clare, dus valt in de generator, die de Clare in de park, dus Hannah heen ta Fred, die in de wel genoemd. Dus Tráchtaire is genoemd, heen kan je hoogel. Dan kan je dus die de Clare in de park. Het tro is daar gewoon teamlijn, de team Ellen is het als je agus Shasta nach Hurling an nach Hulaskultin tróna seo agus well níos lé go bhíoch chéine cedíon sena sé gáin seo Fred Hegarty go chun den chláir chéad a Hurling de na fórne Fred Hegarty go leor scóilte go bhar seo agus ceanna maithe puchas uas Bwlyn sé stacadí ceol tá sí go timú an cáin bag nach minúin go bhíon dá ceán atá cáilte ag an tróna seo na sinna méid. So buile amach meán. Go sí tóí hena hén táhacht, ní sí ební amach mar ba choide beidir, tá sí baint go stopín seo, agus buí go Hurling ó tá pas go teir chun cín, i seo seo chugann chun den chláir tá sé taine an talún na buile séir stachan sin, agus Michael Collins agus fáil dínta Michael Collins hín tá dearach go an fáil dínta Michael Collins mar bhí sé go teisteach díirech, well éiad nó canal atá cíimeach agus tá Diarmid Hurley tá cíisteach, mas bún mo chéimi fu sin carta buí sa géide ach tá sean sin is sé fear chun de chláir an bhar na bhéadú go dtí chólín sé a Fred Hegarty I cheach go chéin stróid I cáinteach ar drastan a réanas a sí builte go háard agus críneige agus fágan sin bhfuil chólín etra badís ní gúlín déag chun de chláir chéad a chólín déag ag Limerick 8 nóméid ceach go cúg second caite san dá lean seán stitar túirlint hí Steve chun de chláir gun fád ach stitar cáilte in sin a go bhí pucí suas go deasaigh ón gunning I tíocht amach leis sé bell go dtí fear a tháinig isteach sinna Daniel Costello sáí nóna chun sé Iomána McMahon pasclóte go dtí Jack O'Neill siar a hain sé gáin seo glanta suas an seo ag ón gunning suas go lá na páirce bristin was fáilte eise chun Limerick agus fáilte eise Dan Scully scríilte stechan sin go dtí fear Commentator se chugaí Mark O'Brien chance scóirí Mark O'Brien go hard go crín head drastan agus Mark O'Brien leis buinte sin chuinead Limerick sugla fin á ríide agus níide go cúgitáin na sean agus tá ruile a dhéana ag go Limerick agus tá fear lá páirce Sean Duffy gimach go fád agus I tíochtta stechan á siúd stoilm atá mar a bhid sin Taig Bodie tá tíochtta stechan áit in siúd agus Sean Duff I gimach go fád.
Sean Duff forgimach leis go fáil agus an réitú de réití Mark Sheedy réití leis an Luimneach Congáid builte ige agus seocha ganis an slitar a chomán ag mar mu se réile be séidir bloid an lán cholín sin tá sí tuí bhaid go donna go seocha gan chunach seocha go Luimneach an siríist gáil suas an seo seanspéidir a scór ag mar a tháinig sé steachtíí a chun sin nach cholín ar fád agus nach cholín go deo ag taig bódaí héisi hecht a steachna bar in sin agus Héach Dermot Hurley foin in Concha. Dermot Hurley will live fi dóid. Han it ras nach sin Concha agus inis. Ní nach trí cholín. Bar an began na séidir. Den slitter bulteach ag gól báde. Mark Sheedy. Bristin nos chu sí fáte géine ní tucht Luimneach a fása go léidir chéile agus seo chugann Dan Scully. Dan Scully pasta cuiha bacabach ní sí tá sé gimach Iomána sár Luimneach gimach Iomána sár sa dá leat an slitter a sé McMahon a bol nún an tringadí Jamie Moylan cámór míid a hardbult isteach Jack O'Neill cechu bhfuil cáin an nach cholín go dóil Jack O'Neill. Ní sé bhád amach na bhfuil sé cáin agus tá bhharna médí agus tá chun de chláid i dtíanárú í a taon agus tá Liam Crotty i tíocht isteach ar a bord agus i gimmert tá James Organ i gimmert agus Liam Crotty i tíocht isteach. Liam Crotty i bhí fiad a rím ag siúd an brat an áirt agus chugan amach le James Organ. Luimneach na tógeal tóí hána héin agus seo chugan inis Luimneach gáil tionsí sin bhil siar a cosint anóid ar fádín go lechoí láin tuín úna seo gotí an lántasach agus thugann lántasach Fred Hegarty go passin chun nach láide go leine go duine agus ag an níos go fuide puinte Jack O'Neill a seo chugann chun de chláide go sí ferúlán ru thugad jobbúil a faoin ferad a haslát German Stritch go se go dunaí fóí agus beidir a gonne dú champasgur seanstíá ag duine cinn teachta sí chuna mú agus seo chugann buileach le tógáil a ríiste go gúlbáide agus an cúlbáide Finn O'Brien go Luimneach sí sa dro go tosí fer fannach léin sin Ferras Luimneach an pasta Queen's Horse and Juggy Fred Hegarty attached go tell Lorna Park in Elaine Bo Himple tugan sé an pass in nún an seo agus í Ronan Gilroy bud sé Ronan Gilroy is de sa spás gan an chuntar de ste tabel word into stage ag Dan Scully Gary Lan an Dan Scully amach is if we were an TV in holiday will a gun fád cecha Pucky's Horse and ag own gunning is stachan seo go dí Ronan Gilroy bud sé Ronan Gilroy go hard cecha will can't on a muide brand with the kid that she had it last time and the cholín bhfuilte páirtin sin ag Ronan Kilroy agus tá bhar na eis go dtí cholín a rééis chá chun buileach tóí agus Luimneach a gáile in Johnsína sian ó scór an tíomhlína builte briste nuas agus teach a tíomhlín ach diime sí go chuman chun de chláir agus buile tíomhlína tá builte tras na chóilcán an na chutarta go deoké efas a canse sean sé chola mé a chá Cole ag Luimneach agus Rambo Farrell rinne sé de sin go agus inis tá lasir sa mar Nílán nach chen cholín tá an díorthóid báitin slitar báite san neangach an sin bhfuil an réitúir le sinna chuid ar ceall ní dóilm go bhfuil breann sé an cúl ceartán tá an Clár na scór go te nefne was an seo hánig cúl lecha is dóilm go ben scór tá Tá an gúil cholín é déanana fórne seo chugann inis tá las bhar Luimneach a tíocht a rééis agus seo chugann Luimneach galóganna go duineach tá bhfuil cín was an sin agus cinnte réananig lána a sí sin seo le chun de chláid bhfuil bháin eile siarhaintes leis sé gan sin bhfuil sé an sin níl I d a réitúir mar sin éanta sí ebliach go dtí Jack O'Neill le méach bhfuil sean a scór go hard go crín head i Draslan agus cholín le sin agus tá an scór Clár na scór gote ó agus go teá agus ní man anráile go díireach tá virtual páirce tóíach in sé Luimneach James Finn tóíach a cup agus tá Rory O'Connor takeíisteach Rory O'Connor takeíisteach beidir go néireach na Clár na scór ceart a ríist seo chugann buileach tóí go seo chugann chun de chláid Biste nuas an sin ach de fearla miní leis an canse agus tá sí Jack Cosgrave bhfuil Jack Cosgrave is
Steach spás sin agus Limerick chu treide go fiachmar tá sé lefaí so sin ar an tí líne si tin fer Limerick chun nach láide tíocht amach 15 mí fáil dín te ggóling fáte go seach go neoine go duine iad agus an peise go teach a tí líne agus Fred Hegarty iad dá agus bhfuil sé atá go chundé chláid má tá man anna íon amach náide fiadó na hína séide gotá trí cholíine duna fórne náide fiadó na hína séide go cúil sin na fuair Robert O'Farrell agus an peisce Petrasno an bhuiiltí líne ní réine well bhí ach ní réine le McMahon an slitar a hábhfuil agus seach go Limerick a ríist Hugh Flanagan Táiste leis Hugh Flanagan an pesta go isteach sa spás aige ach híar an sinna cosin agus McMahon í bainte go McMahon seach go Limerick seanta scór beidir an seo bhfuilte go hard stecham déile chóil ceach i bhfuil cean sin a sé mú fórín bhí seans beidir istín sin ag Rory O'Connor a chun cean sin mú agus tá chugnú mé déag Catison sa géile chugnú mé déag le fantas na turbulta amachcha tíhfuil go fáil piste nuas hálan sin a fáiltá dar a langin go éana be hí pala a héad bhfuilte go híis le dar a langin an nún go dtí Hugh Flanagan go híis le Hugh Flanagan go dtí chumra í seanta scór bhfuilte an ádaigh Fintan Fitzgerald ceach bhfuil cean sin tá sí casta ag an nún mé déad agus gote fóréil agus fanan an scór náide fiadó ag chun de chláid hína sé déag ag Limerick agus seo gunne bhfuil amach bhfuil bhfuil le dína ní go fóileach agus mar siad í bhfuil bháin eile. Tá an pascaide tuí sin aige agus seo gunne amach eile bé ón gunning atá tugann sin pass an úna tugann í Joe Casey os gíileisteach sin go dtí an fearhannig isteach ball agus sinna Daniel Costello ísisileisteach sa spása chuide an cean sin i ggéiríálta Sean Boyce tá sí fátinis ag Ronan Gilroy mé a chúil builte Gilroy cean mar át an cean sin mú fóréad by dad fóréile chun cean sin po amach tóí go scipaí seo chugann Limerick chuid bháin eile í builte so a Hugh Flanagan tá an bhór isteach mé a chúil céafas an cean seo tá lán cholagus a lántasach a taltá fáiltín te go lántas a Robbie O'Farrell John Cahill captín chun de chláir agus is buile amachatá go chun de chláir is tá cúlbáid siadí má hanna le hí cean seo thógeal agus bulinse anna fes go dó tras na páce chun sin cean tí Ronan Gilroy a bulla isteach tras na páce cinn seo céafasí well burt isteach nach tá fear cosin tíar an tíach sí cá focí na í ag tá lán cholaí hir an sin agus Sean Casey ag géirí lán amach tá sé driblóid tá sí tuí go dtí denscoí glan an denscoí amach an seoíh go dtí Jack Cosgrave bhfuil ag Jack Cosgrave suasa dro a chu tasí bhfuil bháin eile agus an Fedí bug Mark O'Brien a go lena tro ach tá sí bainte go bheh O'Brien trochadí chu traslitar tras ná ní éile le dar ferle ní focusós go chéadúach tá sé fósa gimach chun slitar aige i mé a chóil bhfuil sí chu múcht dearúna mar fáildíonnta agus bhí fáildíonnta agus is bhuiile síiristeachatá go Limerick agus bug nach chríochtta sí sin ús de a sacr bug nach chríochtta sí gáine na hanga ach chasí agus secondéire seansa Limerick a gaile bhuisce rá cholín i ríist. Náide fiadó na hína séide an nach chlufa. Agus cetam da caite bhfuil táirteid bug nach 8 méidé caite sa dáile. Seo thugann Mark O'Brien. Mark O'Brien Rud ceanna céanaín se gúnaí sá chumán rih agus sin sin a gaile crum agus a pucu tá sin dínta agus a bula head drasán agus inis ní annach ácholín. Hína 16 ag Limerick náide fiadó atá ag chun de chláid háú mé déag fantas a glufa an buile amach na tóí agus tóí go scipaíocht tí fácin ní a mar sin éon in sin ag ón gunning ach ón gunning a taistil ón gunning droch fes ón gunning mat síbiste nuas agus fáte leis ag Limerick a ríist agus é fáte leis sin seo ag Robbie O'Farrell tá fáiltín a Robbie O'Farrell tá seansa ag Limerick Galushkach Peterwan go chundech láid ar an rithirá sin fadlo bed fe pís agus carta buí fáte Jack O'Neill. Buile séiretáin, tí mo an lína 60 méadar agus le seo thógeal go Limerick tá Mark O'Brien. Mark O'Brien, which an Peterwan ágála dina fórne, seo thuganne. An seasa ceanna céanna rístígus a gan tróna, seo thuganne sé réití le crumma, tá sé puca, tá sé bula, tá sé gan an ard an cean sin na mú stoilm tá. Sí go timú agus fan an scór a cholín an tír níl an réitú sásta bhfuil leis an bucamach sin bhfuil. Níl cairí thógeal a ríist. Tá tí ar scipaí stoilm na bhfuil se le láir le den cínt. Ní. Cairí hol a ríist. Bhuiile amach le tógeal a ríist go gúlbáide.
Wiltige Fátharta Babhta shop. Here you for see. Bistún was she fought again and fought far Luimneach Hugh Flanagan. Hugh Flanagan a Gary Lanach that King Teddy Lanach and she national Shadistige that she go full Hassan Shaheen Punks Bullen Shakan more meets a hard stack on cool body still skilling Shellish Ganchins Tenchi Macadina cool August Ed 4 Ale. Shin Marta, William Achler Toga Lona 1 L. Agus Wadney Smooth, Willile Toga Lambautasha, Egg Mark Gidi Sudaria and Almaravine, Pastor Kudi Joe Casey fouled into Mahalar in the park, Tidachan Chin, Edar from the Chlod, Shin Daniel Castlogus, William Sirat on, Guchon de Chlod, Agus. Well, Ton Chehedi Tichtamach, Fred Hegarty. Tichtamach Lane gone, can't show Hogel. Yen him dirty one that's teen Joch Wahab and Tron on the shop. On contract, Dira Holar in the park, and when you share the lean, Dira Holar in the park, Tashi Rain Lean, Bagani Tish the year. Agus Fred Hegarty. Lino Megalator, Mechanics Law Norma, Hulina in the Ford, which an Anstey Hulina Heredit, Shahoganya, will say Ardaga Anart, so him she cast the Homan and got to move, especially got to move, was fun and scoring, or the Fiadola Hina Shafted. Number the mark. Finn O'Brien, Rachel Lane Concho Wallet, can't get it, will take Finn O'Brien, oh, and she block out, I guess Shahogin can left line, each that she didn't Sani, she took out, took a she couldn't ride, and she dead and rich, she couldn't ride, because will you see it all, Limerick. Here the day, he forward. Jack Cosgrave, Rachel Lane Hotel. Will take Jack, so she draw a hot tossy. Said can't contour to finish. Justin was such a she fought Asher, and Robert Farrell. Call take Robert Farrell, a fought Ash Machine, Rory O'Connor, Bantig Rory O'Connor, Hall let it well and Fortinish, Pucky Sauce Hall and Chin, Egg, Sam Liam Crotty, Sonny, King Teddy Lan, O'Shanseg Lamer, Connard, Con, let it last down, I guess Nila Colina one, Ed in the Fornia, August and Pointish and fought Egg Rory O'Connor, August and Ish, not Colina one, Quiga Heen, Och no Medgalian, no machine phantom, Shohogin. Uncool Border. Agashina Mark Sheedy, Rachel Lane on the wall, Bultigo Gadi Joe Casey goes to Schlitterage, Tungan passing shot, with D. John Cahill, Shinan Long Tussock, John Cahill, Tashi caught John Cahill, Edatala, after she Edatala go full, Limerick for tread, August a tread good Dean, August good deal of his phone, joy, Pucky sauce, Egg Old McMahon, sheer Aincha, and Shin good D. James Secretary, Trust in the park, good D. Dermot Stretch Trust and Chin, 3 40 Ash, Jack O'Neill, a little stack, took a check pass got it, is that a chin, August Shohogin, come there, Claude, will chance to score, will take a hard, Gary will can't had it last on, Hurling, David should all win a good dinner, August Sean Boyce, a foot and point to Shin, August on Varn, the Ashley off Hurling, not defeat Neil, he'll have to, Ton William Achtoki, Tashansa Gleam, the whole Neil, Martha she went to go because he fought it Ashley, Old McMahon, the Tash Dillish, Hash on the law of his little Niak and Richard, he will just have to Lev Lockhulter, Kaya for Seconcha, fought it Ash and Shaw, Jack Cosgrave, will take Jack Cosgrave, that's the spots, Canana Welsh, that's the spots, Kaya for Seconcha, Stitton, Rabo Farrell, Chalani Focusos, Hashi Pukisos, and Rabo Farrell, Takinte, Edel Head Kelly Corig, will trust the pot, keep a pass on all the Dara Farrell and Relish, will fall into Neil, Lasha Lockhulter, the sheep on Tiro, Nichiglan to go for Yakon Claude, here in Chin, James Secretary, Shako in your mark, Lekon Claude, you can see Pucky, Joe Casey at the Tala, Quinian Adig, Sheriff and Chain Conscience, August Glan. Jamie Moyle in the Machi, Hollerty Welligan Fortune, Michael Collins, Leshade, Neil Dory Himplet, had the English Ganchin, Calmore Milter Harder, Michael Collins, is she on? Tashi had it last, Neil, Tashimu, dead and Weir, had a move, Tashi Shap, move. Agus fan and score, not defeats the in the hockey rock, who didn't in the forward. And Stitter will to make a goal body, Connor, Mr. Nose, KFC, as she fought second the Claude is, fought in Ash and Choi, Liam Crotty, Gary Lan and Crotty, Sausage Row, Ochotossi, Bertrand in the throw, Augustina Akopshin, Shana Michael Collins, Ishti, Emil Hole, Collins go hard, go green at the last one. Benjamin Durcha, Spegel, Chance of Fool, like that she could add it last one, I get 3 who didn't in the forward, not the fee card, and I hear the hockey, and the Cliff of Joe, and you Shane, made the Agus Lawn Arm up Moji, pay on bit of Shahud Tulish, Shahogin Williamach, Toki again goal ball, Mach, Shahogin Limerick Hadish, on your National Shooter, National Shoot, chance to score, she's going to move. I give you other hands, good do, Hushan Conscious to move, Agus, well, Stoilamach Bay, heavy on, well, Jim with Hurley Stoilam.
Slítar hála tí bhfuil go fád bulcíán cinteréine í focusús do go hon réiteir decha caiisteach sí agus go de chláid a fer a dat slát go hard a cansin chuna múige agus an fear rinne sin a Dermot Stretch agus an buileach le tógeal hána héin tá réiteir rális sé tógi agus seochagan O'Brien, Finn O'Brien was can díach suas dro a chu tosí bristinús a sí fáitir eise chun de chláid ríist agus í fáitir eise all an sin chun ráda ag ró an Gilroy agus tá buile séiristeach ag Limerick agus seansa is sé Mark O'Brien leis sin muile séir seansaige can seach ar éidir asnán Deanna bhfuil in sprug le rá cholí ná gáil na fórne seach gnne bhfuil go hádaige cechi bhfuil trí tá sí heidir asnán etrabach rá cholí na ríist Hína ag sin físa dó, náide fí ceir bhfuil sin náide fí ceir agus cirtá fanta harta cheanú me go le móidir dóí núméid nó beidir rá núméid breise seo thugann an buileach tógtí go gaiid agus í fátin sin ón gunning ón be Joe Casey tá ón gunning atá bhfuil ag ón gunning tá mór míteach sósa dro chu tasí Michael Collins a go na dro Michael Collins á fágáil in sin tá sí go bhar a slát sin Dermot Stretch Builte nún ag Stretch go dtí Collins, builte Collins go hard tan cansin a mú freisin fórí agus má bhí Luimneach citeach sa géile tá chun de chláid sa dáile tá chun de chláid atógeal Fred Hegarty an Páirc agus tá taig glóhain i tíochtasteach. Tá me dín aínta so. Well, staína chu leínta le dína róbeidir. An níos scríbh atógeal muí séire seochagan Luimneach. And slítar sin seo le Sean Casey bhfuil gníim go hálaní san sin fád ag taig bódaí ach tá sí bainte go bódaí agus bainte go go glóte fád an sin ag Dermot Daniel Costello nún go dtí Jack O'Neill a taiiste leis pasad sin seo go dtí Costello de an réitear go fádínta in sin agus tádínta Liam Crotty agus inis tá buile séire chun de chláid tá níos go réimi cé hócasí tá iad a háid fósán na stóilm agus sin go dtéirecha tá le tógeal sé tá le tarlú James Hegarty tá le tógeal má tá se chamá le Fred le cum léin cheanú méid atá fanta ní há tríú méid atá fanta stoilm tríú méid go hefigiúil Limerick hína 9 sin fi dó chun de chláide náide fi ceid seochagan James Hegarty ó bóla cecha bhfuil cansin go hard agus go crín head idirrástan tá trí cholína de na fórne rééis agus náide fi cúgan is sinna hína 9 Tá muidir si sa tríú méid dedim buileach tóí hána héin a tím Sean Casey sí sa drocha tá na gáil san néir ar fádan sin ag Jamie Moylan chuis na freichaí Jamie Moylan builtisteach ag cean mór mílte hádasteach sa spásan sin I mín si go láb chuna cínta agus fear Limerick de sí láb te sé héad na cha agus tá buile 65 chun de chláid ag gáim ciniúnach sa glufanáíre buile 65 agus inis cé hócasí stóí go bé Hegarty a hócasí an leacholí láid is tóilem ní réon defir réanú sa tógeal Hegarty mu an an séad a cholína chu réidir na fórne Limerick a cíimrú warthar bhfuil íana agus iad a cíimrú Donald Coughlin thuirtaisteach na bheits a buile 65 seo tóí ag Hegarty James builte go hard ag James agus a tar cheanna céanna bhí ag Fred díad a chaile drastan cholín I mí go fád tá Mark O'Brien I mí go fád Mark O'Brien an dá níos cuide tóí go fád agus tá Mark O'Brien I mí go fád agus tá chun de chláid I tógeal Dermot Langan gon fád Dermot Langan I mí gon fád ní héidir an dar Langan ach Owen McMahon I mí a gon fád gon éanta sarm go le virtin imi tá stitar hís measc na dosí hééis bistí nuas fáitir sin seo úl fáiltíí antá níl dó seach seiste mé hol beidir go chance ag Limerick a chola mé hol cé a fasí sé slucí sosan sin a cinnte a bí lána tá cinnte ba le steú hím belarb ní tíglanta gon nach lá go fóid ach hir an sinna cosint tá Liam Crotty builteach ag Liam Crotty mach lá na Páirc O'Neill Jack Fuhu bistí nuas in seo agus í fáitir sin seo bhfuil bháinna lig Matthew Fitzgerald tá mór míteach steach ó Matthew
Matthew Fitzgerald, Bistin was Uchi 14 fucking year, Egg Farhan Echlot Pukis was in Chugga Holland, Egg James Higgerty go Hishel, Killian Shillish Gancha, Tashtilla Habog and good in Stoy, Evision, which the passage that's a Bostoncha, Chahogan Condechlod, 21 Elle, Killian Shillish Gancha, Calmore Miltar, Istachamel Hole, Jahawiljan, Holy in that path, Agassi 14 Shin, Egg Sean Boys, little goalie Shin, Agasta Holy in the Fornia, not the Fee Shacht and Hina Diego, Stitter Wiltamach, Shahogan, Limit of East, Istac's Boss of the Conscience, Bistinos, who will you see in Chenil, the chance made it a hole, but hard headed Aston Colleen and Grabado Farrell, Hafi Shansa made it a hole, Evacuum with Kenton Brescia, all who made the Stokelum, all who made Brescia Stoy, Tom Catcher, all who made Title Condech Lodicus Bua, all who made Force, Limit of after that, yet Kid of Holy Hundred. Heen the fee attack up, not the fee shaft the Condech Lord. Shahogan Williamach, Toki, August Toki guided the Nungi Joe Casey attached to Kunyana, the Gita Fald in Ted, August and Schlitter Williamach the Thief, Tishago Fall, August Shine, Tal Schlitter, Lorna Port, Cartal, Bullisira, Condech Lord, here in the Lay, Hain Gun Ford, Kinish, August K. Hokisi, while Toscomaki Hokis in the she, James Higgerty. Han cool body heen at zich de machle hogel stoy go walk shake Higgerty. Sugar did the shit James Higgerty lay hogel. On no made fogry thought sich a second can do second ocean cat to hand heen. Shogan James Higgerty. Will take James Higgerty, calm more meets a stachamil on Hurling chin, Bistin was that she fought egg far on the Clár, call take a shocking Yamachla, lame the hawk and a good dinner, all the tea well in a sugar in the chiro, dance gully, Gary Lana, that she blocked to Dan, that she able Magaloro, to the tash along in a good dinnish, and a tea well in Finton Fitzgerald, the bullish Dax's boss, pass all in good tea, Scully, Bultish Dax, Stachajo, Hole, Bistin was in chin, here a cushion, on the cool here goes tar, no tossy. Ciarán Schlitter, beidir tan cumán, cáilte bhil sin caiite de meile holta, ní eile sí fucking chéad an éireach beidir ar seansa chólaige, ach tá sí acu go fóil, sí glanta go fóil, ceann níisiil, blochailte, chun na chláir, sí tíocht amachta sí gan, teagus seach gan amach, na cólaí hágan go duine, agus é bhfuilte suasa teagus é fáitinis, Ronan Gilroy, Cadíanas Gilroy, Passanón, Chunas Gilroy, edití bhfuil go fáilcinis dí Michael Collins, tríal Michael Collins pointe, bhfuilte Michael Collins, ceann mór mílte hádas decha méle chól tá sí mó, ach dír fanta chóg second déag fanta tán buine amach tóí go skipi agus seochagan Luimneach, John Murray, bhfuilte John Murray, sosidró an dosí hin sin tí bestinós a gáil na tró, bhuiide bháin eile, tá Joe Casey, pucí sosig Joe Casey, tá Joe Casey tardi, tá buine sé fáte Joe Casey, agus dóilem go bin sin Tom Caite agus chun na chláir náid a fí seach Luimneach hín na fí níléon defir Higgerty léon cánseo hógeal níl tá sig gúla Tom Caite má bhdanin se suas a glog tá seachtú mé déag seach second day Caite ní an dáú méid leis se cuiú leis seochagan James Higgerty cedíon se gánseo bhfuilte suas agus sinné tá neadóg durnach sétí ag an réiteúir agus bua crimseach ag chundaid an chláir ach branséad thuirí an áiteach eile níiad se nach chuil Luimneach chum fósas ach bua an seán tróna seo ag chundaid chláir agus a bua cup le náid de fí seacht in hín na fí ceach bhfuil a cluf eile bhfuil tá curca chun cín le trí fí hín in 8 gúlín déag agus dóilm go béad curca agus chundaid chláir a bheits a gáil chun cín gon na Babhta eile an clufa hartan seo buite chundaid chláir náid de fí seacht a cup siúd agus cúl agus fí puinte ag Luimneach ard chorig agus ard chaimlinn tein feici in seo agan tróna seo Spórt nGael iad a Craobh le chéile inis agus Craobh sé réitiúd fearar near job go chlufa le bheith férail ró agus sinna na cio túl na Spórt lágin. Sin é mar sin chundaid chláir buacach in seo an scór deire náid a fí seachta chundaid chláir cúl agus fí cúlín ag Luimneach bua a go chéad cúlín ag chundaid chláir sa deire. Weimse agus ó Rob Healy tróna má. Fred Higgerty cas amach dí Horgan chance score will take Horgan go hard cechi bhfuil canchin and it's last on the céad goalie go chlufaí búlta núna go dtí Jack O'Neill a taiste leis tá gunnaí ag Jack O'Neill go fóile prian sein canchin go hard go crí ala cholín an fad a trastin seo go hála go dtí Dara Ferla na gáil seachta seansa chólaige bhfuilte go hard bhfuilte head it last on mí seansa chólaige ach de sí beidir ó chumá
agus a bulla che chuúla cáin head bheith áda Fátharta si be tepa gúil Ciarán mar an se goalkeeper gúlbáí ála sé rééistí agus se chugann Seán Boyce a chuisteach seach Seán Boyce builte Seán Boyce go háir builte go hála ag Seán Boyce rinne sé sin ar cína Fátharta a builte núna James Hegarty builte núna ag Eoin McMahon ce chuúla cáin sin tá sí head draslan ard cholín ar fad ag se agus burin se Rís an ard go hálan ar fad ard cholín ar fad ag Fred Hegarty an sin se le Hugh Flanagan roiisteach dit burt sean sa scóraige builte go háir aige tá sí sin ar draslan an cholín din Hugh Flanagan is gar go méid James Organ a roiin na tro builte go rís gotí Jack O'Neill builte Jack O'Neill má tá sí seán tá sí agus sábhal dí sin níana sí dar Furlan a roilchan cín tá an losfaí builte Furlan builte go háir aige tá na muir ben an bhfuil chéile tá sí ar draslan cholín anháin sin ag dar Pecu croma agus a bula bhfuil an áir aige beanna sem scoil Ciarán tá Ciarán an cholín go deo fáte go nú méad fanta agus a bula tá sí beanú an áir ní dóla bhúil Ciarán a bhfuil Ciarán an cholín ar fada chéad cholín go dága le hééis gáú me go le a chu go limime chuidir sé ríéis gáil sosan seo seans beidir a scór ag go mar a tháinig sin steachtíí a chun sin an cholín ar fad agus an cholín go deo Jamie Moylan ceá mór míid a hard builteisteach Jack O'Neill cechu bhfuil cáin sin an cholín go deáil Jack O'Neill líonatá bhfuil tras na chulcán an na chutarta go deo cé efas a cáinte sean sa chola mé Cóla Luimneach agus Sam Liam Crotty Sonny cínte í lána ó sean sa Luimneach cán ard cán ar a draslan agus ní le cholín amháin idir na fórd pascaid isteach sin agus seo chugann chun de chláir bhfuil sean sa scór bhfuilte go háir cechu bhfuil cáin sin head i draslan cholín déidir se dóhna go duine agus sé Seán Boyce